Язның бірінші бейрәмі 8 март яқынлаша. Гүзел затларыны көркен бейрәм білен Әзей муниципаль районы башлығы Разиф Кәримов құтлай. Хатын-қызлар үшін иң мұхим күннің жиханға язның бірінші адамларын отлаған уақытқа туры келуі символик мәғнәге ие. Шынки гүзел затларыбыз язның өзі кібі күк матур хәм нәфис. Шыңа көрә олар ир отлар тарафынан мәхәббәтке хәм шанышлы яқлауға мұхтаж. Хатын-қыз өзі бір дүния, хәм оңарда мәхәббәтке, матурлық хәм сафлыққа, илахи она хисіне, жылы йорт ұшағын тіргізу ұсталығына орын жетерлік. Олар ниндегіне ішке тұтынсалар да, оны жеріне жеткіріп башқаралар, тұрмышыны яқшыртуға өзлерінен зор үліш кіртелер. Біз сізіні йоратабыз, хәм қызметігіз үшін сізге бенихая рәхметібізіні жеткіребіз. Соғыш жері ауырлықларын желкелерінде көтерген үлкен буын мәкелеріне ойыруша зор рәхмет. Шын көңілден олдығызда баш иебіз, құрметлі ветераннар. Язғы бейрәмнің жылы мұхиты барығыздың да тұрмыш ағышына нұр істесін, көңілдеріңізді һәм йөрекләріңізді жылытсын дейілі құтлау хатында.